diwedd, rwy wedi bod yn arweinydd yn Cylch am 2 flynedd. Mae'r Cylch Meithrin Bwlchygroes yn feithrin bach wledig. Rydyn ni'n lwcus iawn i gael hen ysgol yr pentref a gaiwyd yn 2000. Rydyn ni'n ffodus iawn yma fod ni'n gallu gadael nwyddau allan a gallu gadael gwaith y plant lan ar y walydd. Rydyn ni'n gwneud llawer o bethau tu fewn a thu allan yr adeilad. Rydyn ni wedi bod yn gweithio'n galed tu allan yn trio wneud yn neis i'r plant. Mae'r plant wedi bod yn rhoi wood chip lawr, wedi bod yn plannu blodau a llysiau gyda un o pobl lleol sydd wedi dod mewn i helpu ni. Ni wedi gwneud wal ddŵr, wal gerddoriaeth, yn defnyddio pethau ailgylchu mae pobl wedi rhoi i ni i wneud un. Ni wedi bod yn lwcus o'r teulu sydd wedi bod gyda ni, lle maen nhw'n barod i helpu i chwynnu a thecluso a plethu'r willow pert sydd â ni i wneud cysgod i'r blant. Rydyn ni'n cwrdd efo'r ysgol Clydau i ddathlu diolchgarwch bob blwyddyn yn capel neu eglwys lleol. Mae'r plant wedyn yn gwneud modelu'r geni bob blwyddyn i cael rhoi yn bob eglwys neu capel. Rydyn ni'n mynd bob blwyddyn hefyd i Gwyldewin a Doti i Fferm Ffoli. Ni'n mynd i gwylio sioe cyw Nadolig ac ni'n mynd bob blwyddyn i Parc Natur Cilgera. Rydyn ni'n cwrdd yn Pentre Crymych yn dibynnu ar ein thema ni. Rydyn ni'n mynd i coginio yn Popdy JK, mynd i weld canolfan hamdden y Crymych, Orsaf Dan, yr heddlu, y cigydd, bwyd y byd, ac wedyn wrth gwrs mae rhaid ni orffen yn yr caffi i cael bwyd. Ni wedi mynd ar bws i ymweld â traeth yn Drefdraeth. Ni wedi bod i canolfan garddio yn Penrallt, lle mae'r plant wedi bod yn fysi'n plannu fyny, yn helpu nhw fyny. Ni wedi cael heddlu yma a nyrs, doctor. Ni wedi cael rhywun mewn i wneud yoga da'r plant. Mae rhywun o'r ganolfan hamdden wedi dod mewn a wneud cwpl o weithgareddau da'r plant hefyd. Mae un neu ddau mam-gu a mam wedi dod mewn a anifail i ddangos i'r plant, sef mochyn a cwningod ac ati, sy'n dal beth sy'n dod mewn yma i weld y plant. Ni wedi gwneud noswaith psychic, bore coffi, bingo. Ni wedi cerdded noddedig, taith tractor, ffair Nadolig. Rydyn ni bod yn mynd bob blwyddyn i sioe Tegrin, Bwlchygroes, Abercych a yn Mongath, bob blwyddyn i dral codi arian, a'n fod mwy bwysig i cymysgu gyda'r gymuned a siarad y plant, siarad y teuluoedd a trio bwsio'r Gymraeg a cael plant mewn. Ni yn Cylch Meithrin Bwlchygroes yn gylch hapus cartrefol. Mae'n bwysig i ni fod y plant yn cael llwyth o brofiadau tu fewn a thu fas yn y gymuned.